Wow, molweni namkelekile nonke kwezi Chisa Bay Entertainment guys. Le video endigqiba ukunifakela yona ekaMakhumalo Ecubula is currently trending ku-TikTok. Abantu abaninzi bayothuka uba wow, uMakhumalo kanti une-talents ezininzi kangaka, abantu bebengazi uba uyakwazi nokucula. But I think I've posted even last year guys uba uMakhumalo ungumuntu oculayo and ucula kamnandi. It shows that kudala waba ngumntana wesigubhu ecaweni kabani ke kaTata uMusa Mseleko, so yinto vele owakhula nayo. That is why she is such a great gospel singer. Andikaze ke ndimve ecula any other genre besides ke i-gospel. Khona ke ndenye ke i-video apho ke let me just put it here so that nizoyibona guys. Abantu ke bayitrendisa le video but yo we cannot wait for a reaction kaTata uMusa Mseleko because siyamazi uTata uMusa Mseleko is old age, akazo understand noba this man actually plays for the other team. Inoba into azovele ayenze ku season 9 uzohamba ke ayotsho uMakhumalo kuGogo Flow uba kwezi events nezi MC gigs azifumane seyithi qhewu ngoku ezandleni zamadoda, uhamba namadoda akasamhloniphi. And you know, it was such a funny joke that we were laughing at. Anyways guys, benifuna ke noba sithethe ngoMakhwela, the 5th wife of uTata uMusa Mseleko. Yey akasagowi uNontombi every day ku Instagram usipostela into yokokuba yena wayengaxelelwanga into i-motherhood is so difficult. Man ke ndifake i-audio then at the end ndizobuya with the rest of my commentary. No. Adulele nje wena. Hayi ke sana, i-comment section yakhe bendisathi ndiya-screen recorder wayivala because abantu were just not feeling sorry for her. Niyayazi into yoba abantu bamyala ngoTata uMusa Mseleko, umncinci only 25, utshatele ekhehleni, ikhehle nakhona elinabafazi abayi-4. Kuthiwa ubu-expecte ntoni because this is what you're subscribed to. Furthermore khona abathi hayi bo ukhona nje umakhulu uMacele, waye umntana ungawuke uhambe uziphumze mhlawumbe umse kuMacele nomama wakho is still alive, waye umntana ungamsi. At least wena you have got helping hands, so ungazi uzokhalela thina sazala singenabo nomama but wena unoMacele uphinde ube nomamakho, you can even afford uneni. So into ekhathalisayo nje ekubeni nomntana, we don't understand it. Anyways guys, your thoughts ndiyacela mas engage and show lenzonibona on the next one. Bye.